take it anymore. So it's better if people just can get their and normal electricity to buy for themselves, because I can't see a next child go through the same thing again. I don't have any words to say again, really. Kusoleke inkwenkwane nonyaka omnye emva kokuxhuzula zintambo zombane ezixokomezelwe ngokungekho mthethweni eGqeberha eMpuma Koloni. We'll start releasing those what we'd call happy SMSs to parents for those who have applied. Umphathiswa wezemfundo eGauteng uthi izakuqalisa inkqubo yokwamkelwa kwabantwana kwizikolo zeliphondo ngomso kulungiselela unyaka ka-2025. Molweni emakhaya nakuvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Ukuxokomezelwa kombane ngokungekho mthethweni kumasipala oMbaxa Nelson Mandela eMpuma Koloni kuphinde kwasububomi bosana. Ixhoba lakutshanje imveko enonyaka igama elinguMatteo Ferreira kumatyotyombe yaseFastrap eBoysons Park eGqeberha. Utyholwa kuba le nkwenkwana besiya evenkileni ngethuba lale ntlekele. Abazali bakhe bathi kusenzima ukwamkela usuleka kwakhe. I don't actually know what to say, you see. It's too sad for me. But I can't take it anymore. So it's better if people just can get their own houses and normal electricity to buy for themselves, because I can't see a next child go through the same thing again. I don't have any words to say again, really. Because really it's my second time. I can't take it anymore. Sure. Look, man. Yeah. It feels like my heart is broken. See? And what would you like the municipality to do for you to avoid this happening again? I know that this is the 4th time it's happened in this area. Power in, right power. Take that off your wires. Abahlali bathi lo ngumntwana wesine kubhubha kulo mmandla kulo nyaka ngenxa yombane ofake ngokusemthethweni. Le substation kulapho uluntu lapho lutsala khona umbane ngokusemthethweni. Ingcingo zombane basebenzisayo ziyingozi kubahlali abantwana abahlala kulo mmandla. The painful thing, because after the baby shock, Matteo shock, I tried my utmost best to save him and he was unconscious. I did try to do CPR on him. Masipala uthubekele bucala imali ecaleni kuzokunceda ukuphelisa le ngxaki. Kukho uhlahlo lwabiwo-mali kunye nesivumelwano sokufaka umbane imali. Uluntu luyalumkiswa ngeengozi zombane ophilayo, kwaye luyacela ukuba lungaqhubeki lukudibanisa umbane ngokungekho semthethweni ngenxa yobungozi. Kwiminyaka engaphaya kweshumi lommandla amatyotyombe ngenambane, kwaye kudala abahlali befaka izicelo babamba nemingcelele kuqhankqalazo befuna Dumlerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha. Ikomiti ejongene namapolisa epalamente uncomile umsebenzi wamapolisa ukusiphula neengcambu urhwaphilizo ngaphakathi. Ingcali yezokhuselo ithi kukho inqwaba yezizathu zokwendeka kwamapolisa kurhwaphilizo, ulawulo lwexayo nokungaphandwa ngaphambi kokuqeshwa. Lokubanjwa kwamagosa esipolisa sixhenxe achaphazeleka kurhwaphilizo KwaZulu-Natal. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu ukhuphe isilumkiso esingqingqwa. Ethetha egameni lomphathiswa uKamohelo Mokgotsi uthi any officer found to be involved in corrupt activities will face the harshest consequences. Corruption within the police service will not be tolerated, and we will ensure that those responsible are held accountable. Kule veki usihlalo wekomiti ejongene namapolisa epalamente uIan Cameron uqhwabele izandla umsebenzi owenziwa ngumchunu namapolisa ukusiphula neengcambu urhwaphilizo nobuqhophololo ingakumbi kwinkonzo yesipolisa. It seems that there's an extremely outspoken approach to ridding SAP's ranks of corruption. I think it will take time, but we can already see positive movement in this regard. Kodwa intoni nobangela ukuba abantu bafanele kulwa nolwaphulomthetho bachaphazeleke kubundlobo? Poor background checks for security clearances of your protection. The other one is poor or insufficient training and poor leadership role models. Woleke ngelithi
ukufaka umphokophelo wempumlo kwabezopolitiko kuphazamisana nokundiliseka kwale nkonzo. There are more than pockets of excellence in the South African Police Service where people on their own initiative are trying their best, their utmost best to do the best for the country and for you, the public. Uqukumbele ngelithi ukuba lipolisa ayingomsebenzi nje okugxotha ikati eziko koko lubizo lokuxelengela ilizwe lakho. Umphathiswa wezemfundo eGauteng uMatome Chilwane uthi isebe liza kuqalisa inkqubo yokwamkela abantwana abafaka izicelo zamabakala grade 1 no grade 8 zonyaka-mfundo u-2025. Uthi phantsi bezizicelo eziyi-345,000 esezifakwe online eziza kunikwa ingqwalasela. Abayi-34,000 abaphulukene nosuku lokuqala isikolo ebutsheni balonyaka nanjengoko baye bangafumani isikolo. Ingxaki ezifana nokufakwa kade kwezicelo kwanokugcwala kwezikolo yaba zezinye zezizathu zokuvalelwa kwabo ngaphandle. Umphathiswa uthi uqala ngomso abazali baza kuyazi ukuba abantwana babo bafakwe kweziphi izikolo. As we had indicated that the 16th of September we'll start releasing those what we'd call happy SMSs to parents for those who have applied. So those SMSs will begin to come in the morning for grade 1 and 8. So far, the process has been quite good. We are happy as a department as to how far we have come and really want to applaud the parents who have responded positively. Izikolo ezikumhlapitoli zivame ukukhawuleza zigcwale kube nzima kwamkela inkyonke yabafundi abatsha ngakumbi abaphuma kwamanye amaphondo. Kodwa umphathiswa uthi bawubonele icebo lompa. We have alternative ways in terms of increasing learning spaces. Self-build, where we have given school money to build additional classroom capacity. We have provision for, I would say temporary, which is not my favorite. We have mobiles, which I don't want mobiles at all. Uliqhwabele izandla inyathelo likamongameli Cyril Ramaphosa lokutyikitya umthetho omtsha wemfundo esisiseko iBela Bill. Ibhunga leYunivesithi yaseStellenbosch liza kugqiba ngomso ngekamva lendawo yokuhlala abafundi Velgenhof. Ingxelo eyigunyaziswe leli zikomfundo iphakamise ukuba ivalwe iVelgenhof ngenxa yezityholo zobuhlanga nezenzo zokuxhaphaza ezijoliswe kubafundi abenza unyaka wabo wokuqala. Umbutho wabesa kuba ngabafundi abahlala kule ndawo uyasikhaba esisiphakamiso. Ibhunga leYunivesithi yaseStellenbosch lifumene ingxelo eziliqela malunga nekamva lendawo ehlala abafundi Velgenhof. Ngaphambili libhunga ligqibe kwelokuba lo mba kusafuneka uxovulwe nangakumbi nawo onke amaqela achaphazelekayo. Ngoku kufika ilixa lokuba elibhunga lithathe isigqibo ngekamva lale ndawo ihlala abafundi kwiYunivesithi yaseStellenbosch iVelgenhof kulandela izityholo zobuhlanga nokuxhatshazwa kwabafundi abenza unyaka wabo wokuqala kweli zikomfundo. Umbutho ababefudula bengabafundi kweli zikomfundo behlala eVelgenhof ngxelo ethi unethemba lokuba ibhunga liza kubeka phambili imfuno zabafundi xa lithatha isigqibo ngekamva leVelgenhof. To close the residence on the basis of sensationalist media coverage and a fundamentally flawed report will have many negative repercussions. It will, among other things, bring an end to the Velgenhof alumni bursary scheme because the funds are inextricably linked to the residents. Wants deserving students out of diverse backgrounds to become the victims of a misguided decision by the university. iVelgenhof Alumni Association ithi kule minyaka ilikhulu iVelgenhof ibiyindawo ebonakalisa inkxaso ngakubafundi nefudumeleyo. In our view, what you currently have at Velgenhof is exactly what the university is after, a transformed and inclusive space, and there is simply nothing to be achieved by closing it down. Ukanti ibhunga leli zikomfundo lithi liza kuqwalasela zonke izimvo ngalomba phambi kokuba lithathe isigqibo ngekamva lale ndawo yabafundi Velgenhof kwintlanganiso yalo eza kubanjwa ngomso xa isithi thaca iziphumo zalo. Xa sibuye evenkileni, ixhoba lokuxhatshazwa linama-30 laseKimberley eMntla Koloni libaleka umyeni walo olukrokrakrisa ngokulibulala xa engalifumana.
Sinamkele kwakhona sikwabulisana kwa tabukela indaba kwijelo SABC1 komkhulu le-SABC eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Indaba Sesixhosa. Siyacela ukuba xa ubukela ucofe ulike, sikwabongoza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo kunqaku lethu eliphala phambili ngale ntloko sithe. Ukuxokomezelwa kombane Mandela Mpuma Koloni kuphinde kwathatha ubomi bosana. Ixhoba lakutshanje imveki enonyaka igama elinguMatteo Ferreira kumatyotyombe ase-Fast Track eBoysons Park eGqeberha. Urhulumente waseMpuma Koloni uququzelela inkqubo zokugxotha ikati eziko nokungondleki kweliphondo. Iofisi yenkulu baphathiswa ngokusebenzisana namasebe kunye nearhente baqulunqa izicwangciso zokutya kweliphondo. Ukulinywa komhlaba nokuvelisa ukutya inxalenye yephulo likarhulumente. Iphondo leMpuma Koloni ligubungelwe kukuthola ninzi kuquka intswelo-ngqesho, indlala nongaphangeli. Urhulumente ngoku uza neendlela zimbi zokulwisana neqondo eliphezulu lendlala. Eli ikhaya lakwaDambuza liphila ngaphantsi kwebomvu indlala. Indlala ebantwaneni inzima kakhulu but kuye kunyanzeleke ukuba umama ahambe oboleka ukutya eshop kwakuphela okube kuthengwe ngepeyi. Kumgama kude kungephi kweli ikhaya liyikhaya lakwaMthambeki. Usolam uthi kubi khaya inzima kakhulu ngoba ngamanye amaxesha xa kubona uba ukutya kuncinci siye dala silale singatya ukuba senzela abantwana bamabatya. Amakhaya akhokhelwa ngabantwana axhaphakile apha ezilalini ngamanye amaxesha bafudukele kwiidolophu ezinkulu ngethemba lokuba bazawufumana umsebenzi, kodwa kube nzima nangakumbi. Bashiye ngasemva neentsana ezishiyeka zisitya iinzipho. Apha ekhaya siphila ngemali yegrant, then oomama babantu befaka imali loo mini naloo mini bathi bayifumana bayifaka ngayo. Umbutho ongafumani nzuzo ePort St John's uzenzela icebo lokondla abantu belala esechwebini. We were driven by the severe malnutrition that we saw in the children here and by the big hunger that the people were experiencing. There's many families here that solely rely on social, and within the second week of the month, these families run out of food. Urhulumente uthi udibanise amasebe karhulumente uqinisekisa ukuba kuthintelwa iqondo eliphezulu lendlala. All government departments in the province are working towards eradicating poverty. We have programs in place. The various departments that are involved are different departments like Social Development, Department of Health, Department of Education, or SASSA, the agencies and other public entities in the province. Imibutho engekho ngaphantsi kwarhulumente ithi eli lixesha lokuba kwenziwe izinto zenzeke kunokuba kwandiwe ngeentetho ezingazisinto etafileni. Ndinkululeko Nyembiso, iindaba ze-SABC, eMpuma Koloni. Ixhoba lokuxhatshazwa nelineminyaka engama-30 eKimberley eMntla Koloni liphila ubomi bentshontsho nanjengoko umyeni walo efungisa ngokumgqithisa amafu ukuba unofumana ithuba lokumbamba ngezandla zakhe. Eli nina linabantwana ababini lihleli nephondo ngenzame zokuzifihla kumyeni walo limxhaphaza ngokwesondo liphakamisa nesandla. Lo myeni ungaphandle ngebheyili ayifumane ngoMeyi emva kokubanjelwa ukubetha nokudlwengula. Le nkosikazi ithi le minyaka mibini idlulileyo ibinzima kakhulu. Okugqibela kule nkosikazi ithi ibikunkulu ade iyokungena esibhedlele. It was a divorce. It's like, watalela, like started to beat me up again, and that's where the knife incident came. From there on, he left. I told my son, you have to run, call the police. Thiyalejongenanga nokuxhatshazwa ngokubethwa kuphela emtshatweni walo. It was still ketamine, morphine, and the other substance that I honestly cannot pronounce. Sometimes I would just allow him because if I fight it would just prick me anyway, like in any place, and it hurts. And after dragging me with all those things, he would rape me. Iyabhala ibali layo kumakhasi onxibelelwano nalapho ityholwe ngelithi umthetho umdanisile. Isithethi samapolisa kuzwelonke uAthlenda Mathe uye waphendula esithi mathathu amatyala avuluweyo kulomba, kodwa amabini ayarhoxiswa emva kokubonisana kwale nkosikazi nomyeni wayo. Who was part of the mediation because it was definitely not me. As I said, he kidnapped the kids, told me if I don't withdraw,
he's going to kill them. Like I said, he knows very well that without my kids, I'm nothing. A decision will be taken by the prosecution in consultation with colleagues within the SAPS on whether, there is enough evidence to approach the court so that the bail can be revoked. Kulomba kulindeleke ukuba vele kwakhona enkundleni yamatyala eKimberley kule veki. Icandelo lezoshishino eMonti nakwi-Wild Coast eMpuma Koloni lithi ulibaziseko nokunqunyanyiswa kwenqwelomoya kwisikhululo senqwelomoya iKing Phalo eMonti kubeka esichengeni icandelo lezoshishino nokhenketho ngaphakathi kweliphondo okukuze emva kokuba kuye kwanqunyanyiswa veki ipheleyo ngenxa yemozulu eyonakalise isiseko ze-Air Traffic Navigation System i-ATNS ngamafutshane. Ukulibaziseka nokunqunyanyiswa kokuhamba ngenqwelomoya kwenzeka okwesibini ephondweni okusukela kwinyanga kaJulayi kulo nyaka. Oku kunefuthe ekunqunyanyisweni nasekumisweni kokhenketho kwii-hotels kwakunye nee-Airbnbs. Osomashishini kwicandelo lezokhenketho bathi konke oku kungumngeni omkhulu kwingeniso yamashishini abo. Our ability to generate income for our business is seriously impacted by the fact that the air traffic navigation services haven't updated their procedures, and acceptable. We understand that businesses and particular, there's upgrades, there's maintenance upgrades, etc. But if we are not prepared to ensure that our maintenance procedures are in place, it has a ripple effect across sectors. It's had a disastrous effect. When something like people are reluctant to come back for tourism purposes, and certainly the business people are unable to get in and out effectively. Isebe lezothutho ephondweni lithi liyalele abakwa-ATNS ukuba bakhawulezise kumsebenzi wabo ukuze iphondo lingazibhaqeli kule meko kwakhona. Asifuni ke kuba nezikhululo zenqwelomoya ezixhomekeke kwimozulu. Yiyo loo nto sinethemba lokuba ngabana le ngxaki iza kulungiswa kungekudala sithi siya kwi-festive season ibe yinto yezolo. Abakwa-Air Traffic Navigation System bathi bakhokelisa ukhuseleko phambili njengoko bezama ukukhawulezisa umsebenzi abawenzayo. As ATNS, we have put safety as priority number one. We do not want to cut corners. We want to make sure that we put all procedures in all airports as speedily and as quick as possible without compromising on safety. Inkqubo bezikhe zaphazamiseka kwisikhululo senqwelomoya saseMthatha ngenxa yokulungiswa kweenkonzo ezingundoqo yi-Air Traffic Navigation System. Izanuse zesimo sezulu ziqikelela ukuba iphondo lingafumana imvula ezimandla kule veki singena kuyo. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC ndiseMonti. Phuhlisa izakhono zakho uzokwazi ukumelana nelizwe eliguquka rhoqo. Fumana izakhono eliza kuxhobisela ikamva eligqamileyo uze ufumane noqeqesho lwasimahla. Njengesiqhelo ke ikhona intatheli zobuchwepheshe kweli ziko le-SABC neza kusinika ulwazi olubanzi ngalomba. Masikwamkele Sandile, zeziphi ezi zakhono? Masiqale sithi iStats SA ebutsheni balonyaka sikhuphe istat esithi i-45% yabantu ngakumbi abantu abatsha abaqesheki. Umzekelo walento ke uzawuyazi umuntu omtsha ngeke uze uhambe uye euniversity wenze iBCom General. Xa uphuma ufuna umsebenzi uzawuthi ufuna umsebenzi kweyiphi field okanye wenze lento kuthiwa iBachelor of Arts, uzawuphuma uye kweyiphi ikhampani ezakuqesha uthi uyofuna umsebenzi. Iquestion esiyiphendulayo namhlanje ayikokuba iAI izayithatha na imisebenzi. iAI sele iqalile kakade ukuyithatha imisebenzi. So nanjengoko iAI ithatha imisebenzi kuzawufuneka uzibuze umbuzo othi mna ndinaso na iskill ukwenzela okokuba kweli lizwe leAI ndizokwazi mna uqesheka. Sizawukhumbula ke kwi-mining for example kungena robots, abantu bayasweleka ngaphansi komhlaba. Ku-manufacturing iimoto zakhiwa yimitshini nothi ngabantu. Ii-companies ke ezifana ne-AWS kwiindawo ezifana ne-Cape Town zine-centers
apho zitraina khona abantu abatsha. Ezinye course zi-free, zisimahla, zimahala, kodwa zikhona i-course ozibhatalelayo. Bakwenzisa ke i-course kwi-field ezifana ne-data science, cyber security, cloud computing, nale AI sithetha ngayo. So kule nto nditsho ke ezi ndizibizayo zona i-field sele bekunika zona for free, but if uzawufuna ukustudisha further wenze ezinye izinto within i-AWS okanye ezinye ii-companies nazo ezikwanikeza ezi training uzawuzibhatalela ezo field ezo. So umntu omtsha ke usenomdla ubheka university ayofunda kuzawufuneka ajonge kwezi fields besesizikhankanyile, okanye wena ungumntu kwi-career obonayo ukuthi izinto zihambe kakuhle sicela u-upskill. Uba uvanga kakuhle ke ndiyacela usubscribe kuSandile Hlangane podcast apho ndiza kuxelela khona kabanzi ngezi zinto sithetha ngazo. Sibamba ngazibini Sandile. Cimako. Ngalo ndlela siuqonqothela uvimba ngokuhlwanje senikhumbuza ngomso sisanoxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.